Mazal kra n wussan kan ad yessali leqdic n rreḥba n wedlis n Ǧerǧer neɣ le salon du livre du Djurdjura i d-yettilin i temkarḍit tameqqrant i d-yezgan deg umkan iwumi qqaren zik ssuq di temdint n Tizi Wezzu, akked iɣenni deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Wezzu. Nerza ɣer wemkan, neẓra-d kra n yimyura d wid d-iɛeddan ad walin imyura, nesteqsa-ten amek yettili leqdic-agi-ni, ad wen-ten-id-nesteqsi yiwen yiwen. Mass Muḥend Nayt Ɛebḍella d yiwen umedyaz diɣenni i d-nemlal deg umkan, i d-nesteqsa ɣef leqdic-agi-ni, ɣef rreḥba-agi, amek i tt-tettwali, a s-id-nsel. Lɣaci, à part ass amenzu, l'ouverture, yella lɣaci. Mais llan les officiels. Llan les officiels. Mais deg wass-n, am ass n lǧemɛa, ass n ssebt, dihin di la bibliothèque, ar ssuq, ulac lɣaci. Ass-agi daɣen ad tettwaliḍ. Am akka d-yella meqqran, ulac l'information. Ulac, amer d lebɣi. Il y a des placards publicitaires, même ad xedmen, même dans les universités, dans différentes cités universitaires, deg iberdan, deg les transports. Akken au moins, même des banderoles, ar ukeččum n temdint. Win ad ikecmen tamdint, ad iḥṣu belli tella l'activité-agi culturelle Tizi Wezzu. Mais akkagi, sincèrement, ugad yeznuzuyen tiktabin, llan tiktabin, vraiment, c'est échelonné, mais ulac lɣaci, ulac, voilà. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.